premiers regrets. Sur la plage sonore où la mer de Sorrente déroule ses flots bleus au pied de l'oranger, il est, près du sentier, sous la haie odorante, une pierre petite, étroite, indifférente, au pas distrait de l'étranger. Un giroflée y cache un seul nom sous ses gerbes, un nom que nul écho n'a jamais répété, quelquefois seulement le passant arrêté, lisant l'âge et la date en écartant les herbes, et sentant dans ses yeux quelques larmes courir, dit « Elle avait 16 ans, c'est bientôt pour mourir. » Et pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées? Laissons le vent gémir et le flot murmurer. Revenez, revenez, ô mes tristes pensées, je veux rêver et non pleurer. Dis, elle avait 16 ans, oui 16 ans, et cet âge n'avait jamais brillé sur un front plus charmant. Et jamais tout l'éclat de ce brûlant rivage ne s'était réfléchi dans un œil plus aimant. Moi seul, je la revois, telle que la pensée, en l'âme où rien ne meurt, vivante la laissée. Vivante, comme à l'heure où les yeux sur les miens, prolongeant sur la mer nos premiers entretiens, ses cheveux noirs les verraient au vent qui les dénoue, et l'ombre de la voile errante sur sa joue. Elle écoutait le chant du nocturne pêcheur, de la brise embaumée aspirait la fraîcheur, me montrait dans le ciel la lune épanouie, comme une fleur des nuits dont l'aube est réjouie, et l'écume argentée, et me disait « Pourquoi tout brille-t-il ainsi dans les airs et dans moi? Jamais ces champs d'azur semés de tant de flammes, jamais ces sables d'or où vont mourir les lames, ces monts dont les sommets tremblent au fond des cieux, ces golfes couronnés de bois silencieux, ces lueurs sur la côte et ces chants sur les vagues, avaient ému mes sens de volupté si vague. Pourquoi, comme ce soir, n'ai-je jamais rêvé? Un astre dans mon cœur s'est-il aussi levé? Et toi, fils du matin, dis, à ces nuits si belles, les nuits de ton pays, sans moi, ressemblaient-elles? Puis, regardant sa mère assise auprès de nous, posait pour s'endormir son front sur ses genoux. Mais pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées? Laissons le vent gémir et le flot murmurer. Revenez, revenez, ô mes tristes pensées, je veux rêver et non pleurer. Que son œil était pur et sa lèvre candide, que son ciel inondait son âme de clarté, le beau lac de Nimi qu'aucun souffle ne ride, à moins de transparence et de limpidité. Dans cette âme, avant elle, on voyait ses pensées, ses paupières, jamais sur ses beaux yeux baissés, ne voilait son regard d'innocence rempli. Nul souci sur son front n'avait laissé son pli. Tout folâtrait en elle, et ce jeune sourire, qui plus tard sur la bouche avec tristesse expire, sur sa lèvre entr'ouverte était toujours flottant, comme un pur arc-en-ciel sur un jour éclatant. Nulle ombre ne voilait ce ravissant visage. Ce rayon n'avait pas traversé de nuages. Son pas insouciant, indécis, balancé, flottait comme un flot libre où le jour est bercé. On courait pour courir, et sa voix argentine, écho limpide et pur de son âme enfantine, musique de cette âme où tout semblait chanter, égayait jusqu'à l'air qu'il entendait monter. Mais pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées? Laissez le vent gémir et le flot murmurer. Revenez, revenez, ô mes tristes pensées, je veux rêver et non pleurer. Mon image en son cœur se grava la première, comme dans l'œil qui s'ouvre au matin, la lumière. Elle ne regarda plus rien après ce jour, de l'heure qu'elle aima, l'univers fut amour. Elle me confondait avec sa propre vie, voyait tout dans mon âme, et je faisais partie de ce monde enchanté qui flottait sous ses yeux, du bonheur de la terre et de l'espoir des cieux. Elle ne pensait plus autant à la distance. L'heure seule absorbait toute son existence. Avant moi, cette vie était son souvenir. Un soir de ces beaux jours était tout l'avenir.
Elle se confiait à la douce nature qui souriait sur nous, à la prière pure qu'elle allait, le cœur plein de joie et non de pleurs, à l'autel qu'elle aimait répandre avec ses fleurs. Et sa main m'entraînait aux marches de son temple, et, comme un humble enfant, je suivais son exemple. Et sa voix me disait tout bas, « Prie avec moi, car je ne comprends pas le ciel même sans toi. » Mais pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées, laisser le vent gémir et le flot murmurer? Revenez, revenez aux mes tristes pensées, je veux rêver, non pleurer. Voyez, dans son bassin, l'eau d'une source vive s'arrondir comme un lac sous son étroite rive, bleu et clair, à l'abri du vent qui va courir et du rayon brûlant qui pourrait la tarir. Un cygne blanc nageant sur la nappe limpide, en y plongeant son cou qu'enveloppe l'aride, orne sans le ternir le liquide miroir et s'y berce au milieu des étoiles du soir. Mais si, prenant son vol vers des sources nouvelles, il bat le flot tremblant de ses humides ailes, le ciel s'efface au sein de l'onde qui brunit, la plume à grands flocons y tombe et la ternit, comme si le vautour, ennemi de sa race, de sa mort sur les flots avait semé la trace. Et l'azur éclatant de ce lac enchanté n'est plus qu'une onde obscure où le sable a monté. Ainsi, quand je partis, tout trembla dans cette âme. Le rayon s'éteignit et sa mourante flamme remonta dans le ciel pour n'en plus revenir. Elle n'attendit pas un second avenir. Elle ne languit pas de doute en espérance et ne disputa pas sa vie à la souffrance. Elle but d'un seul trait le vase de douleur. Dans sa première larme, elle noya son cœur. Et, semblable à l'oiseau, moins pur et moins beau qu'elle, qui le soir pour dormir met son cou sous son aile, elle s'enveloppa d'un muet désespoir et s'endormit aussi. Mais, hélas, loin du soir. Mais pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées? Laissons le vent gémir et le flot murmurer. Revenez, revenez aux mes tristes pensées. Je veux rêver et non pleurer. Elle a dormi 15 ans dans sa couche d'argile, et rien ne pleure plus sur son dernier asile. Et le rapide oubli, second linceul des morts, a couvert le sentier qui menait vers ses bords. Nul ne visite plus cette pierre effacée, nul n'y songe et n'y prie, excepté ma pensée, quand, remontant le flot de mes jours révolus, je demande à mon cœur tous ceux qui n'y sont plus, et que, les yeux flottants sur de chères empreintes, je pleure dans mon ciel tant d'étoiles éteintes. Elle fut la première, et sa douce lueur, d'un jour pieux et tendre éclaire encore mon cœur. Mais pourquoi m'entraîner vers ces scènes passées? Laisser le vent gémir et le flot murmurer. Revenez, revenez, aux mes tristes pensées. Je veux rêver et non pleurer. Un arbuste épineux, à la pâle verdure, est le seul monument que lui fit la nature, battu des vents de mer, du soleil calciné, comme un regret funèbre au cœur enraciné. Il vit dans le rocher sans lui donner d'ombrage. La poudre du chemin y blanchit son feuillage. Il rampe près de terre où ses rameaux penchés par la dent des chevreaux sont toujours retranchés. Une fleur, au printemps, comme un flocon de neige, y flotte un jour ou deux, mais le vent qui l'assiège, les feuilles avant qu'elle ait répandu son odeur, comme la vie avant qu'elle ait charmé le cœur. Un oiseau de tendresse et de mélancolie s'y pose pour chanter sur le rameau qui plie. Fleur que la vie a fait sitôt flétrir, n'est-il pas une terre où tout doit refleurir? Remontez, remontez à ces heures passées, vos tristes souvenirs m'aident à soupirer. Allez où va mon âme? Allez où mes pensées? Mon cœur est plein, je veux pleurer.